Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Mozlum TV. Zedún bái indi Rohingya Mozlum TV ttún discussion ba hóbor abori zin fúnor bái indi bekkúne e channel lore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái indi comment box or moidde ekká gorí zanai diba. Ar añára hóbor abori kittú zedde RSA r fayati ókkol mumikká zai no fare, tuáñra beggúne sóke dekór, zai no fare de. Zai no fare, tuáñra uggúa dai tuli ar mumikká telo na. No fare de tará ikká táizo goi na. Tuáñrattú dai asé né? Ó Mastor Abul Hasin sáb. Dai asé né tuáñrattú? Táile dai ibá tuli diyar mumikká telo na, utará to tar 4 bosór mumikká zai no fare. 4 bosór asé dai uggúa refugee camp ot talai asé de, itará tuli do na. Zoké na. Hotá hoódde, hotá ónne bela tuáñrattú, tuáñra hodún hotá hoódde, hotá ónne. Hé? Tuáñrattú elómdar fet bazi giyé to, lasor maze aiyaró, elómdar fet bazi giyé goi. Beta mare. Mumikká RSA r dai uggúa zai no fare, rabbe tará gunze tákok. Tará fale tuáñra dai ne gola di, antuli fura felo, fura ere mumikká zo na. Bana RSA r tini ki goribar hók óiye de ere, ha? Bana RSA r tini goribar la hók óiye de. Hé, ki buzór de bera, komore ki buzór de, sosai nosai tara kela buzór de. Ekke hoibi, ukke hoibi. In hono hotá hoódde hotá ónne. Ziyan ho hiyan ekkán mai táko. Zare support gore, tare more fán support gore, ite hora ho, gom ho, itare gom goribolla kucíc gore, support gore, he hotá iyan hoiba de. Sossore ne ekka hodún, ekka hodún, ekka hodún no hoiyo hotá. Zobini bái, Arkani bái, Mog berador, Rakkan berador gori gori ar hine, iyor ma buzale ki buzaibo? Rakkan berador hin buzai diri. Zobini bái hin buzai diri. Ki buzaite sóde tuáñra abar tuáñra? Ken hotá hoiye tuáñra ya? Support kiyé no goijjó ARSA re, ARSA hóraf party, itara mumikká zai no fare, ficcá za roiye zoggoi. Tará uggúa manúic dabe goittá, ibar uddú baji mari fele de, tará mumikká hore zaito re bera. Uggúa mane fara me bazar goittá dóri, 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 tará mumikká kela za forer. Tará to mumikká kela za forer de. 3000 manúic dai goi de, hon dai goi de. ARSA r fuain cíkaiye, tuáñra fara me 20-30 zon gorí gorí tiyai táko. Ze aiba, e tiyai aiba. No tiyai, utará atiya dikká beggún zai, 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 ARSA ki goittó? ARSA hon dikká zaibo, tará main nai de, iri zai no fare de, to zar fara me talla, tará tuli diye ni. Ki buzó de, kessú buza no foribo. Itara mumikká zai no fare de ne. Mumikká zai, dai uggúa nelai do na. He ron de tuáñrattú nai. Asé de ibare kela tuáñra sossai no kelabor. Sossai no kelaiyo, sossai no kelaiyo. Añára ARSA re no dile ARSA híyan híyan mori zaibo goi, dile mori zaibo goi. Itara na ekka zai no fare, na ekka zai no fare, to sommukkári ze, muúnti faile mare diri ze, tara matteran. Tara loribolla tara zaga asé na ere. Hé, Mog bagi 40,000, 40,000 beggúle, beggúle sóra de baijje kella, Mog bagire hone laga diye nai. Militari aile public buni are Moge sóli belaiye. Tor híyan sólan ne nelto. Tor híyan sólan ne nelto. Ki buzó de? Bangladecót no, edin me 1000, edin mane 50,000 beggún aijjó goi. Edin mane tara kele bori dana gane. Tara Mog bagire bolle diri. Entezar goro. Entezar goro. ARSA goijjé de hín beci ói giyé bera. ARSA e goijjé de hín beci ói giyé, ARSA kessú no gorí gúm zai, tará uddú tarare guari goribar nai, tarare hozur dibar nai. Bos, 9 October or ziba goijjé iba kafi. Mog Bormar 70 bosóror plan ore, 9 October mai goijjé de, mai Mog Bormar kule hale plan, kule hale bai guri gari ói. Ya Rohingyar ducmon óiti, ducmon óiti, duniyar manúic óiti beggún, híyan mai lagi giyé, fura giyé, ARSA híyan, híyan mai kafi giyé, híyan gori ar kessú no goitto, ar kessú no hoitam. Buijjón né? ARSA de manúic tok goi, no tok goi, ar tuwa no forer. Goijjé de hín beci ói giyé de. Goijjé de hín beci ói giyé de. Tara goille de sar mama zodi, emon manúic dóri do, emon manúic hín dahat hóraf manúic dóri do, hotá yián no hoi. Añára manúic unore maitti maitti, Fattor Killa kiyottu ke protidi maitti maitti ekkore mondu buzi do muda era antala battala loiye goi. Fice zaiballa zaga nai ar, añára bái boinde lori surori tiya edi híyan no hoito na, híyan hotá hoito. Kessú no hoito. Emon manúic dóri do, hóraf manúic dóri do, hoi are hedin UN or gujja mai Doctor Wakaruddin sáb nize aze hoito hotá yián. Híyan dile de ekku ducmoni gorar maze, zar boze te ducmoni gorer, zar boze te hala bati batar, zar boze te terelel matar, halle moisala goitto re bera. Ataullah sábe daye ziyan gori ani, itara gori felle, itara manúic, nohole tarar mane tarar ti, itara no lager fura giyé. Itara ti zen Ataullah daye no lager, Ataullah daye ti itara no lager, dece an hati luwa no forar. Hé? Bana Ataullah daye eggúa niki ham gore ya? Aró kuriya daye asé buli hoór, híin here ke, ere fundor de na here. Ki buzor de bera bazi, ki buzor de? Yara fase fase ekkan hoide aró to bosar de niki? Yá añáre foicá 5 piya ekkán no diyé, añáre ARSA wacá diyé hono, abbu wacá toi mori zogói. Ki buzó din farai. 35 zon oti jahad foros e taim ki, dai, di hin Allah, hin Allah darti basi no faribo, dar godi hin Allah darti basi no faribo. 35 zon oti jahad foros, jahad fiddi aro, ze alem, ze amar dar goi, in beggún mujrim. Zin age zon bútore lais furaile boriye, in de musolman diya. Ar musolman hoi no faribi tui. Era morole huddur dur loi ar ore ar musolman hoi no faribi. Bati ati bagdi bagdi. Fuinna hota no ere, dekka hota hon here hon tui zon ne sa diki bolla. Tui zai sati giyór na ki, ki gorór, ki no gorór, tui uite holi ya tui fúnor, uite holi ya mi fúnor more, fúnna hotá no ki ar, dekká hotá hor faibi tui here zai ar. Dekká hotá yan here zai ar, hor faibi tui. Tui giyós, mi giyóm. Ódin fúnir diri. Tara ham goijjé loti, ebbe homoi 2000 Mog military no mare. Tara hamor cúru laimme loti, ebbere no mare diri, norom diri. Tara laimme loti homoi 2000 Mog military no mare. To ar dai 2000 maitto, ar de 2000 maitto, hangkir Mog military, howa dai to ere. Zire mare híinore songuli dor lagai di, mari felai bolla, gewa lagai di bolla. Tara te ek kattari mare de, fara basa hor de, fara luwa hor de. He, na tai bodiya. Kiyólla fara luwa hor de ere? Halla fara loito. Halla fara kabza gori rakito. Beggún dai ok. Beggún dai ok, zon no lager híin. Ki buzó de bái, ki buzó de híin? Maskar Abul Kasim, ki buzó de híin? Tuáñra tile asor maze elomdar fedda zigiyé to, elomdar le fakka fakka táko. ARSA híin asai gorok, tuáñra híin tuáñra gorok, tuáñra te ARSA, ARSA tuáñra to luwa no forer. ARSA de gom laile goribo, gom laile no goribo, ura giyé. ARSA fisá zar de ne, fisá zale zogói, tuáñra mumika dai ba teli do na. To ena tuáñra ne morot hoi fariyum bera. Tuáñra to ena elomdar hoi fariyum. Ki gori failla? Aijja 10 bosór mura refugee camp meeting goitte goitte, terrorist banai de hara faite ki gori failla? Tara bal hári baijjó, tara zaga tara asé. Tuáñra, añára tuáñra guzori di nidi. Kene hotá tuáñra ina. Añára foicá 5 piya ekkán no di, ARSA wacá de ere. Hotiya diye ere enguri, enguri ARSA re enguri barbar fisá zar goi, mumika zar goi, ki buzó de bera? Ki buzó de? Elomdare fedda je tuáñra tile asor maze ero. Elomdare ki, 9 October de ki goijje no dehor? Elomdare bana, 2017 loti ze zulum mone híin lobe fakka diya, 2012 híin hoite 1942 híin taran hobudun no fare de. Ki gore de ere? Bekko somoi ja. Duniyar fore ARSA lla hono dua goijje re bera. Mog bagilla tumi ela ze dua gun goillo. Eh? Ítara loi to farare ar tara cuk gore bolla ARSA yetti gom lage de. Tumi engori berang gori de. Tumi engori kamiyabi gori de. Eh? Tumi engori kamiyabi gori de. Eh? Ítara loi, ítara loi fara loi to. Óine? Tuáñra dil, tuáñra demak mi nai diri. E Mog bagi gole goi. E military gole goi. Military kette gola, gola bai, gola diye de añárar koum, añárar murubbi ókkole. Mog bagi kela gola diye de. Sese ARSA mari bolla no ni. Ye Mog bagi goli dini beggún ARSA marer no ni. Musolman ine. Tara to fara loi ar tuáñra cuk gore bolla re, ha? Sak gori furai de gum manuj. Bana ati ar dai batai loi. Ítara ek ek ere meeting gore de, ek ek gawa mojlis gore, sokon no dehor. Ítara deci nazar no gole, tara gori ken gori farer, he du, he to tara ami. He, maille le guzor de, maille hotá hoti ne, tuáñrar gawa mela ogite hole aro gawa dalasot funa no aibo. Tin kobza no niki? To Mog bagi tha de bula ítara no aitte goi maze. Soke ekkan gala deho, beggún gala no deho. Ek ek tuáñra howa, howa bizi de hale tara. Meeting gorer de. Taik bani bani aro. Ei gale sur guri guri gorer de ni tara. Maille ni gorer de, uzur uzur gorer de ni. Hín kobza no niki? Hín kobza no? Hé? Tara iyan solo, uyan solo, tara, tarar gor niki? Hé? Uggwá fua bazar goitte giyé de. Bazar goitte dori, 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 bazar, bazar, bazar dore. To tara fara solo, era cuk gore bolla tara. Era asé de beggún tabbe kol hín zogoi, hín fura zogoi. Moge baijja mari felok, military baijja mari felok, refugee camp dai ok, beggún dai, beggún dai ok. Bana tara dai ok gotok. Tara lagore tara ham jut gori goi no farer. Bongo fara goile motor Mog bagiye fara zulum gore gai. ARSA goile to tara fara zulum gore de. He, hoi bole aro tara tiya ek bador. Homose kessú gori na, saire tako na. Tara ziyan gori gorok boi, hiyere, ekka gori hona ekka gori tara ora hatot tani oi, tara ti kettai nuar de bera. Tara ar bonen nan niki tara ar mone je mone hoita. Tara jan lekha lad de hin. Hin jan aijja zaibo na, hale de batara hendila manse hodun ar je etekkun gorib, ar hodun insan nai bera duniya bore. He? Fala haile, fala furu ode, Mujahid bái gore de, hatiyar hái mori giyé goi, dosana goi mori giyé, hin, jan loi kela din beggún mori bela ni tayari bori de. Hendila jan loi kela din manúc hodun zara je etekkun gorib. He? Entezar goró, moribálla entezar goró, moutor entezar goró, Allah hín dóra fora hók, no hók, sói gare sói Allaye kobor maze lof faiyum, moidan hácor zai lof faiyum. Buijjó né? Zan hodún firot bani aró mumike mukabela goró de bái, enúre ze etekkún gorí aiyó tuáñra. Tuáñra gorí no faror. Héran maze bái, hári fini fini fakka fakka roiyé de hodún manúic. Aijjó buzái buzái aró delle bóle thaim ibá aijjó asé né? Haré buzar de, hon iune delle dibo de, hon ICC delle dibo de haré. Hone dibo de, buzar de, haré buzai de, hone ki gorí dibo de? Hé? Hone ki gorí dibo de? Aijjó tara 10 bosór bóle miting gorí aró moisala gorí ki gorí failla? Zero point mari aila, 10 bosór miting gorí zero point mari aró asá wa da, yián ti bora diya laila, refugee camp or hodún manúic mini fura di laila, yián gorí laila, 10 bosór bútore e ham yián kamiyabi gorí diye tuáñra. Hé? Zero point gorí añára Rohingyar rajdhani no accíl yián. Héndilla zaga ene ki gorí diya tuáñra? Hé? Añára hoóde, hoóde, añára hoóde. Nizor foror sabazi sai no fari, nizor sabazi sai foredde. Foror sabazi sai no farer bóle. Ar zarin tate sai foredde. Enkele hoóde, añára hoóde, Bangladecor maze hoóde. Lakkain goijjé hoóde, hotá yián hoóde. Fosón goijjé hoóde. E zero point báñgi dila diri, hé, hé, niki ham, ledar koro ham. Hé ledar hotá ARSA ye mainto, fúinto. Hotá udu, hotá hoóde, hotá onne beça. Fottí murubbi ókkol ar nai, zero point mar de re. Fottí murubbi ókkol ar nai, buli tarare song guri guri kuanci duri hoi aito sai. Yomai zero point yomai tákile, dai dóñr zaibo goi, ARSA r fati dóñr zaibo goi. Betti manúic, betti manúic yián báfi aró. Ekkuar sangte héiya din mari aró ekkuar buci dóñr kule farga dila de. Ítara yá motto aijja ba, baró murubbi hotá dóribo ar. Tuáñra hín tuáñra gorí zai faro no so. Ara tuáñra ARSA r acá no goijjó, ARSA r hotá no hoiyó. ARSA ni asar gorok, to tuáñrattú ARSA r hak gom no lagile, dai dóñr gorí bodda ego tuli ARSA r fura firi faro no so. Híyan no faille, tuáñra dai tuáñra gorok, ARSA r loi, tuáñra hono pesa. Ítara zeddúr goijjé de cúkur, alhamdulillah. Héndilla ar dai goitte, 10-12 dai asé hor. Hé? Boni no faror diri. Ham to ekkán. Beggúnor moksud de ekkán. Tará loi boni no faror né. Tuáñra ekkulli goró, tuáñra ekkulli goró. Hé? Ta fina manúic hodún murubbi kole kole hínore elam dor hoiye tará dam dibo niki? Teng haru fine goi beggúne, Rohingya beggúne, teng haru fine goi. Ataullah sábore zeto dire duniyar Rohingya beggúne baf ma, baf ma nai, boiron nai, añárar baf, añárar mone na hoi mani zeto dire loi no faro, heto dire ili bile morat táiba diya, ili bile dahati gorat táiba diya. In Allah laanot añárar uore foredde. Aca gorí buzi faijjó, aca gorí. Assalamu alaikum.